Masin pawt na matu myit hkum tin, masin pawt ai myit kahtet ai wa gaw tara grai tawt lai nga ai. Manawp jau jau, nhtoi htoi sai, Madu hpe ngai shakawn ai. Nye a sak hkrung lam yawng gaw Madu a chyeju ni hkrai. Yawng a ntsa, ten shagu hta, sut ma ai chyeju ni hkrai. Haleluya, Madu hpe ngai shakawn ai. Anhte a Madu Yesu Hkristu hte Kawa Karai Kasang kaw na ngwipyaw hte chyeju akyu ara mungga hkam la nga ni yawng a ntsa tut nang e grin nga u ga. Dai hpawt gaw ngai dai rau sha kalang bai Karai Kasang a mungga hta n-gun jawm la lu na matu, masin hkum pawt ngu ai ga baw hta rau sha anhte mungga hpe n-gun jawm la ga. Chyum laika chyum daw langai mi hpe shawng nnan hti mayu ai, Yaku laika daw kaba 1 kaji 16, 20 hpe hti na nngai. Nye a tsawra ai hpunau ni e, ndai lam hpe nanhte chye nga myit dai. Masha kadai wa rai timung, na la na matu lawan nga u ga, ga tsun na matu hkum tin nga u ga, masin pawt na matu mung hkum tin nga u ga. Kaning rai nme law, masha a masin pawt ai gaw Karai Kasang a dinghpring ai lam hpe shachyen nga lu ai n rai. Karai Kasang a hkrung ai mungga na la ni a ntsa Karai Kasang gaw matut na shaman u ga. Dai ni ndai mungga hta anhte hpe hpa tsun a ta? Nye a tsawra ai hpunau ni e, da, ndai lam nanhte chye nga myit dai. Masha kadai wa rai timung, da, na la na matu gaw lawan nga u. Na la na matu gaw lawan nga u, da, rai timung, ga tsun na matu hkum tin i? Dai ni anhte gaw grai tin ai, ga tsun grai tin ai, grai lawan ai. Madat na gaw anhte shawng n madat ai. Rai timung, anhte shawng lu tsun na hpe anhte grau madung da. Dai hpa lam hta rai timung, anhte npawt ndung hkren anhte atsawm madat ngut nna she, ndai hpe anhte bai tsun shaga ga. Dai ni anhte gaw madat na hpe anhte n-gun nau n dat ai, rai timung, tinang lu tsun da na hpe grau na n-gun dat ai. Dai majaw mungga hta tsun ai gaw, kadai rai timung, na la na matu gaw lawan nga u ga. Na la na matu anhte law law na la ga. Rai timung, ga tsun na matu hkum tin nga u, ga tsun na hkum tin. Dai majaw ni anhte n myit yu ai, n sawn yu ai, tinang myit hta htek pawk pru wa hte maren anhte tsun dat ai, shaga dat ai lam ni yawng mahkra gaw law malawng, shut ai lam grai lawm wa, manghkrang grai lawm wa. Dai majaw dai ni anhte hta e hpa baw madung da ra ta ngu shaloi gaw, na la na she anhte lawan ga, tsun na gaw anhte n lawan ga. Na la ra ai lam hpe nang law law na la nna she, tsun gring tsun ang ai hpe tsun ga. Madu nang hpa tsun a ta, masin pawt na mung hkum tin nga u, masin pawt na hkum tin nga u. Dai ni ngai kaw na hkawt grai myit kadun ai, grai pawt lawan ai. Dai gaw ning re lam ni gaw hpa baw byin wa ta ngu shaloi, anhte na asak hkrun lam hta e hkrat sum shangun ai lam ni law law hpe mu lu ai. Dai wa dai hpawt n-gun jaw mayu ai ngai hte rau sha chyawm gaw gap na matu, anhte masin pawt ai mung anhte n tin ga. Dai ni anhte galaw ai lam yawng mahkra hpe anhte shatin shapun n rai ga. Lam shagu hpe anhte Karai Kasang a mungga hta anhte atsawm sha myit yu jahkru yu na she, dai ni anhte dawdan ga. Kaning rai nme law, da, masha masin pawt ai gaw Karai Kasang a dinghpring ai lam hpe shachyen nga lu ai n rai. Ngu majaw gaw, masha a masin pawt ai lam gaw, dai Karai Kasang a dinghpring ai lam hpe jahten kau ai lam sha rai nga ai. Dai majaw ni anhte na asak hkrun lam hta e, nang masin pawt nna galaw dat ai lam yawng mahkra gaw shut wa chye. Dai majaw Karai Kasang a mungga hta tsun ai, dai ni kamsham ai anhte kashu kasha ni langai hpe, ninghtoi tai na matu, sakse tai na matu gaw, hpa baw ra ta ngu shaloi, na la ai gaw lawan nna, tsun ai gaw anhte n tin ga, ga tsun ai hta n tin ga. Dai gaw masin pawt ai lam hta mung anhte n tin ga, masin hkum pawt e, masin hkum pawt. Lam shagu hpe myit galu kaba hte tsawra myit hte nang matut nna hkam la u, ndai lam yawng mahkra gaw na a matu Karai Kasang kaja dik ai mahtai hpe jaw na re. Dai hkum tin anhte n tin ra ai. Myit galu kaba hte anhte lam shagu hpe hkam sharang ai hte, anhte matut nna sak hkrung ga, Karai Kasang nang hpe mahtai kaja ai jaw na ra ai. Dai majaw masha a masin pawt ai lam gaw, dai dinghpring ai lam hpe anhte shaza kau ai rau sha bung ai. Shachyen nga lu na n rai, shachyen nga lu ai n re ai. Dai majaw, hpa baw rai wa ta ngu shaloi, anhte na asak hkrun lam hpe hkrap sun shangun ai, hten shangun ai, dai ni anhte a masin pawt ai lam gaw, anhte a myit tin ai lam gaw, anhte na asak hkrun lam hpe e grai hkrat sum shangun ai re. Dai majaw, mungga hta matut na tsun ai gaw, Hpaji Ningli laika daw kaba 7 kaji 9 kaw ning nga tsun ai, pawt sintawng hkra myit hkum katu nit, kaning rai nme law, pawt sintawng ai gaw, angawk ai wa kaw, angawk ai wa a kraw hta e de nga ai. Masin pawt ai gaw da, pawt sintawng ai lam gaw, masha angawk ni a kraw hta e rawng ai re. Dai majaw, dai ni Karai Kasang hpe kaja wa nang teng sha tsawra ai Karai Kasang a kasha re ai anhte ni hta e, pawt mayu na zawn re lam ni law law anhte kaw nga na re. Rai timung, pawt sintawng hkra myit hkum kadun nit, myit galu kaba ra ga, dai ni ngai kaw na hkawt ngai mung grai myit kadun ai wa re. Rai timung, dai ni anhte hta hpa baw ra ta ngu shaloi, lam shagu hta, dai Karai Kasang a tsawra myit hpe madung da nna, myit galu kaba hte anhte asak hkrung na matu re. Hpa majaw ta ngu shaloi, kaning rai nme law, pawt sintawng ai gaw angawk ai wa a kraw hta rawng ai, pawt sintawng ai gaw angawk ai wa na kraw hta rawng ai. Dai majaw, dai ni anhte ni pawt sintawng ai rau sha anhte jahtum taw na, myit kahtet ai pawt sintawng ai rau sha anhte jahtum taw na nga jang, dai ni anhte gaw masha angawk ni nan rai nga, masha angawk. Hpa majaw, Chyum laika na tsun ai, ning re ai myit masin gaw, ning re ai lam gaw, masha angawk ni kaw sha rawng ai, masha angawk a kraw hta de nga ai, kraw hta rawng ai, shi a kraw hta. Dai majaw, dai ni anhte langai hpra na asak hkrun lam hta myit galu kaba ra ai. Dai ni kamsham ai anhte kashu kasha de grau ai. Dai ni lam shagu hta, lam shagu hta anhte myit galu kaba hte woi awn ra, myit galu kaba hte anhte lam madun ra ni re. Mi sha tsun ai hpa, pawt mayu na zawn re, ka-un na zawn re ai lam ni law law gaw anhte hkrum sha na re. Rai timung, ndai lam ni hpe Karai Kasang a tsawra myit hte anhte ka-up nna, Karai Kasang a tsawra myit hte anhte ndai lam ni hpe magap kau nna, myit galu kaba de hkam sharang ai hte anhte lam shagu hta woi awn asak hkrung ra ai re. Dai rai yang she, dai ni anhte na asak hkrun lam ni mung, ninghtoi sakse hkum asak hkrun lam de anhte du lu ai lam langai mi rai nga ai. N-gun jaw mayu ai dai majaw, dai ni anhte myit n kahtet ga, pawt sintawng ai lam hpe anhte shayawm nna, myit galu kaba ai lam hpe anhte bang ga. Ngai kaw na hkawt anhte yawng hkra hte gram ga, kadai mung pawt sintawng chye ga ai myit kadun ai ni law law anhte kaw rai na re. Rai timung, ndai hpe anhte dai Madu a atsam hte ndai hpe manga kau nna, myit galu kaba ai tsawra myit hte anhte matut na asak hkrung ga, n-gun jaw mayu ai re. Dai hpe Ga Shagawp laika daw kaba 16, kaji 32 hta ning nga bai tsun ai, myit galu ai wa gaw n-gun ja ai wa hta, tinang myit hkang chye ai wa gaw mara hpe gasat la ai wa hta grau kaja nga ai. Myit galu ai wa gaw da n-gun ja ai wa hta grau ai re, myit galu ai wa. Karai Kasang gaw anhte hpe tsawra myit hte asak hkrung shangun ai, tsawra myit hte anhte hpe hkawm sa shangun ai, ngu ai gaw, dai tsawra myit gaw kaga n re, n tsawra lu na zawn re ai hpe tsawra lu ai tsawra myit, hpa majaw tsawra lu ai. Dai tsawra ai myit hta myit galu kaba ai ngu rawng ai. Dai majaw myit n galu yang anhte gaw rai n lu tsawra ai, n lu tsawra wa ai. Myit kadun yang ngai zawn re ai myit kadun ai masha ni gaw, kalang ta, chyi mi nga hte pawt mayu wa, chyi mi nga hte ka-un wa re, ning re lam ni gaw anhte hta e n hkrak ai, n kaja lam, anhte na asak hkrun lam hpe grai hkrat sum shangun ai lam re. Dai majaw ngai hte rau sha jawm gaw gap let, asak hkrun lam hpe shading sharai nga, n-gun jaw mayu ai. Dai ni myit kadun ai ni lawm yang, myit kahtet ai ni lawm yang, pawt sintawng ai lam ni lawm yang, dai ni anhte sharai la ga. Myit galu ai gaw da n-gun ja ai hta grau ai re. Tinang myit hpe hkang chye ai wa gaw mara gasat la ai hta grau nna kaja nga ai. Dai majaw, myit galu kaba ai, hkam sharang ai, tinang myit hpe hkang lu ai atsam, dai ni anhte kaw ra ai. Ndai lam ni yawng mahkra gaw Madu Yesu Hkristu ngu ai dai mungga hta re ai, dai majaw, dai Karai Kasang hte rau anhte hkawm sa ra, dai Karai Kasang hta anhte n-gun la ra ai, na atsam hte n mai byin ai, dai majaw Karai Kasang gaw anhte n-gun atsam la na matu re. Hpang jahtum hku na, Chyum daw langai hpe hti mayu ai, Ga Shagawp laika daw kaba 29 kaji 22 hta e, pawt sintawng ai wa gaw ga law ga la shabyin wu ai, myit kahtet ai wa gaw tara grai tawt lai nga ai. Ndai kaw tsun ai, pawt sintawng ai wa gaw ga law ga la shabyin wu ai. Dai ni anhte na makau grup yin hta, Dai ni anhte dinghku ni hta, hpa majaw ga law ga la nga lam ni byin ai, hpa majaw ning nga nsen ni pru wa ai. Dai ni anhte mare buga ni hta, anhte makau grup yin hta hpa majaw ga li ga law nga ni law wa ai. Madung gaw hpa ta ngu shaloi mungga hta yu shaloi gaw, pawt sin tawng ai myit a majaw re, myit kadun ai, masin pawt ai hta grai tin ai ni, masin pawt ai hta lawan ai ni, ndai ni na majaw re. Dai majaw, ndai pawt sin tawng ai masin pawt ai lam gaw da ga law ga la hpe sha shabyin ai re. Ga li ga law nga ai lam n nga mayu yang, ga li ga law nga nsen mat mayu yang, anhte langai hprai gaw pawt sin tawng ai myit n mai rawng ai, myit galu kaba ai tsawra myit anhte kaw nga ra ai. Dai rai yang she anhte shada da hta ga li ga law pawt sin tawng ai lam ni hkoi wa na re. Myit kahtet ai wa gaw da tara grai tawt lai nga ai. Dai majaw, dai ni anhte lama ma hpe dawdan na nga yang, lama ma hpe galaw na nga yang, myit hpe anhte myit sim myit sa hte anhte galaw ra ai. Hpa majaw, myit kahtet ai ahkying aten hta anhte galaw yang, tara grai tawt ai, shut ai lam ni grai law wa ai. Dai majaw, hpa lam hta rai timung, dai ni anhte wenyi lam hta rai timung, lam shagu lam shagu hta, dai ni kamsham ai kashu kasha ni anhte langai hprai gaw, dai Madu hta myit sim myit sa let, dai mungga hta anhte asak hkrung nna, dai tsawra myit hta myit galu kaba ai hte lam shagu hpe anhte tawt lai na matu re ai. Lam shagu hta anhte tsawra myit hte myit galu kaba ai hte anhte hkawm sa na matu re. Dai majaw, dai ni nang ngai anhte langai hprai na asak hkrun lam hta, pawt sin tawng ai myit hpe shayawm nna, myit kahtet ai lam ni hpe anhte shayawm nna, tsawra myit, myit galu kaba ai hte anhte matut na asak hkrung ga. Ndai galu kaba ai myit, tsawra ai myit hpe lu la na matu, hkam la lu na matu, ndai hta tsap lu na matu gaw, na a atsam hte gaw tsep kawp n mai ai. Nambat langai, anhte Karai Kasang hta se shang ga, Madu hta anhte n-gun la ga. Dai tsawra myit ngu ai Madu Yesu Hkristu hta anhte n-gun la ga, shi hta manoi ga. Dai rai yang, ndai hkrun lam ni hpe nang lai di lu na ra ai. Pawt sin tawng ai lam ni hpe nang kau da nna, myit galu kaba lam ni hpe nang hkam la lu na ra ai. Lam yawng mahkra gaw Karai Kasang a ta kaw sha re. Dai majaw, dai ni kamsham ai kashu kasha anhte langai hprai na asak hkrun lam, dai ni makau grup yin hta, sakse tai ninghtoi tai lu na matu, anhte hta e myit kahtet ai ngu ai pawt sin tawng ai myit anhte hta n mai nga ai, anhte hta e myit galu kaba ai tsawra ai myit hpe n pawt sharawt na lam shagu hpe anhte dai tsawra myit hte tawt lai na matu, hkawm sa na matu re, ngu na e. Dai hpawt ngai hku na mungga kadun mi hte n-gun jaw ai mungga hkam la sai ni yawng hkra hte hpe, Chyoi Pra Wenyi Karai Kasang gaw matut na tam lada ai hku na chye na shangun u ga. Karai Kasang gaw anhte hpe tsawra ai majaw, kasha shingtai Madu Yesu Hkristu hpe mungkan ga de jaw dat sai. Madu Yesu Hkristu mung anhte hpe tsawra ai majaw, wudang ntsa hta anhte yawng a gawng malai jen noi si hkam sai. Asai jahkaw ya ai, shi a asai hte anhte a si gring ai yubak mara ni hpe kashin nna shachyoi shapra ya sai. Makoi mayang hkrum ai, masum ya nhtoi hta bai hkrung rawt wa sai. Karai Kasang a chyeju san san hte anhte ningsin kaw na ninghtoi de, sumsing kasha, Karai Kasha tai lu sai. Dai Madu a chyeju law htam la nga ai. Dai majaw, Karai Kasang hpe chyeju dum ai myit hte, nang hkam la lu sai ndai mungga hpe masha law law a matu chyeju byin u ga. Ndai mungga hpe share galaw nna, matut na anhte langai hprai chyeju hkam la ga. Sara Nrawng Naw Seng a mungga ni hpe matut manoi madat hkam la mayu ai rai yang, Sara Nrawng Naw Seng Official YouTube Channel hte Sara Nrawng Naw Seng Facebook Page ni kaw e mungga ni hpe subscribe, like, follow, share galaw nna hkam madat la mai nga ai law. Hpung hte matut mahkai mayu ai rai yang, hpung nambat 04451558054 hte rau, 07083886990 ni hta e matut mahkai wa mai nga ai. Anhte a Madu Yesu Hkristu hte Kawa Karai Kasang kaw na hkum tsup ai shaman chyeju gaw, mungga hkam la nga ai ni yawng hkra hte a ntsa, tutnawng e hpring tsup nga u ga law.